이해 혹시 뿌이 코이는 감미이드나 cấp老드나 비엔즈드 남드나 합친드나 마불라리 하이거드라 하이바 강대 마시 양앙세 한dak 마락세 엉어마이 따우따우래고 tummaga chabaga anamaha chu hek churadana lairik manakta hekta changbaga na ne hekta uire mama na batina basungamdre ipang pangman badongna tawre heba 야레시 또시 영어이 베마 꼭시 하이다 원닝이 슈하이다 쪼로 파몽드네 닝티를 레로 끈데 간실라가나 바바가 독터에 살로리 케이스 ai doctor chalwe kadaidagi chatningani nangdi na sunadana ven chakrabani na hojikti namidana do loina singamani nangne nang hayeng chakrabadine aina nang kaidogi yangunang mama mobile piyo pirage he piyo sobi he pirwa 하이 무직 모바일 파이브 마탐 나티니 낭보 호렌 코네 옌고바 hai kadaidalo chatlido ha kadaidalo haiba chappa yadraba masi leibi hoida sanaruge masile bi leiramoy school jalamgani masi leibi lechabasu mai sanabu mayamdo moi mama na ayona sanahalina masi angangse masi phodrabadi yaroi 하이 앙앙디 부비누고 앙앙 부비누고